Eprilor 24 tarík, 2026. Arkanor kissú thoónor hóbor loiyaré onorár muúntu aiccám. Yíantu onorá fúinno social media mazé ziín néki Bormár córkari media ókkol asé, hítara lekáleki gorédde, ziín néki Arkan state or kissú thoón ókkol Nazi Mog bagi ókkole kobza gorí raikké dé, é thoón híinor mazé wafesi Bormár córkar ókkole aiyaré maribóu buli hoói lekáleki goijjé. Lekáleki goijjíl dé bicí manúic confuse ot accíl, itará ki lekédde né náki aiyaré maribóu dé héen hoiyaré. Aziya 24 tarík Epril mac 2026. Kissú hóbor faiyí dé, ziyán néki Tendú Miyoni asé, Tendú Miyonir Ngepile Miyu buli hoiyaré ekkán thoón asé, thoón yíanor mazé fañssán piling aiyaré tofá gorí félaiyé dé yían hóbor faa giyé. Házar házar Mog bagi ókkol, Nazi Mog bagi ókkol mara giyé hoódde yíano fúna giyé. Aziya 10tattú dóri cúru goríyaré ziyán néki Tendú Miyonir Ngepile Miyu asé, uañi baró jet piling fañssán aiyaré thoón yíanoré tafá gorí félaiyé. Kissú Mog bagi ókkol duñri faár goillói, ar kissú Mog bagi ókkol doriyar mazé záp diyé hoódde híndilla yó fúna giyé. Ar kissú Mog bagi ókkolóre ziañta dóijje becá-becí mara giyé dé yó lof faa giyé. Mog bagi ókkol bicí kúci óil, yiáno elan goijjíl Mog bagir torfóttu, añára 14wán foijjonto thoónoré kobza gorí raikkí, ar hokkán baki asé dé inoré yó 2026ottu 2027or bútore añára furafuri kobza goijjúm buli hoiyaré Mog bagir ziín néki bozzulúmkur asé, hítara elan goijjíl dé hénnan dahá gil. Aziya hítarar hálot hondillar mazé foóñiccé gá hoódde yíano social mediar mazé añára kúlamela gorí dekír. Ziyán néki Arkan state asé, Ruáingar hók asé, yíanoré Mog bagiye ókkuare eddóm hítarar banaito saádde yían córkare yó ekón buzí faijjé. Fañssán zudi jet piling aiyaré ekku cáte ekkán thoónor mazé bum félai dói tákile hondilla óibo dé hénnan one ekká gorí imagine gorí soó. Aró yiáno lof faa giyé dé kissú Nazi Mog bagir dara de asé, oinno pablik ókkoló becá-becí gáil ór ar becá-becí dukkót foijjé dé. Yiáno cíñ cíñ lolón de asé social mediar mazé Bormár media ókkolé buzái diyé. Aziya Nazi Mog bagi ókkolór karone añára Ruáingga ar de asé oinno oinno koum ókkol, oinno oinno dórmor manúic ókkoló becá-becí dukkót foijjé, háito nofar. Héndilla muckilatot foijjé dé hétalla hodún Bormár media ókkolé narasi zahír goijjé. Aró yián dhimán goijjé dé ziín néki Mog bagi ókkol asé, Mog bagi híinoré ókkuare fuñsí félaibolla aros goijjé córkaroré. Kiyólla hoilé hodún bagilla bóli hodún decítta maincé duk fadde yíanolla. Zíndilla néki Ruáingga Mondu, Bútidong, Ratidong, dhoilla bodhilla thoón ókkolor mazé añára Ruáingga bicí zulúm hár, híndilla koum bec ola thoón ókkolor mazé yó koum híine yó zulúm hádde yíano cíñ cíñ lolón de asé social mediar mazé buzái diyé. Mui de asé endilla hóbor yar age no bonom, ibá zudi bála lage tákile onorá e video waré share gorí diba, endilla hóbor hóbori saité sódde tákile mor Facebook page ore follow goríba, YouTube channel waré subscribe goríba. Tuñí zudi e video wa Facebook ot sódde tákile YouTube ot zaiyaré de asé hámaka mor video gín saiba, ar de asé subscribe goríba, mui de asé video nisottú mor YouTube or ziyán néki nam asé, yían mention gorí diyum. Acá goróm buzí faijjó buli, video hámaka share diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.